Mayo, mes de la patria y de la madre. Dichosa tú que has creído, porque lo que el Señor te ha dicho se cumplirá. Muchas felicidades a todas las mamás del Paraguay y en especial a las mamás que están trabajando todos los días con sus hijos, llevando adelante esta educación. Entendemos que mucho del trabajo de la educación quedó ahora a cargo de las mamás que están a la vez trabajando afuera y trabajando en la casa. Así que doble de felicitaciones, doble de bendiciones para cada una de ustedes. Ko'ág̃a ñamba'apóta guarani ñe'ẽ. He'i ápe ama'ẽ ta'angáre ha añe'ẽ hesekuéra. Observo la imagen y luego comento. Estoy observando que hay varios utensilios de cocina. Mba'e ojekuaa ta'angáre? Mba'éicha héra umi tembiporu? Ma'erãpa ojepuru? Estas preguntas nos respondemos en forma oral. Ko'ág̃a ñamoñe'ẽ moñe'ẽrã. Leo el texto. Ñatani. Ñatani ha'e peteĩ kuñakarai ikatupyrýva. Ha'e pyhareveguive omba'apo, oñami vaka, omopotĩ hóga, pyhareve asaje oikéma ikosináme ojapo hag̃ua tembi'u héva hogayguakuérape g̃uarã. Kosináme oipuru opaichagua tembiporu ojapo hag̃ua hembiapo. Angu'ápe ojoso so'opiru. Oipuru kyse ombo'i hag̃ua ka'avokuéra ha japepópe omoĩ tembi'urã. Oĩmba rire tembi'u ñatani ogueraha mesa ári, omoĩ ñaembépe ha oguapy okaru hogayguakuéra ndive torýpe. Ko'ág̃a amyesakãta ñe'ẽ hesakãporã'ỹva, aclaro el significado de las palabras desconocidas. Puedo estar utilizando el diccionario. Dice, katupyry, tembiporu, tembi'urã, angu'a, ñaembe. Ko'ág̃a aipuru peteĩ haypyvópe ñe'ẽkuéra aikuaa pyahúva. En un párrafo utilizo los vocablos aprendidos. Upéi ambohovái porandu, respondo las preguntas. Mávapa ñatani? Mba'épa ojapo ñatani? Mba'eichagua tembiporúpa oipuru ñatani? Peipurúvapa umi tembiporu? Mba'éichapa jaipuruva'erã tembipurukuéra? Ko'ág̃a ambohéra tembipurukuéra, ahaikuévo ma'erãpa ojepuru. Nombro los utensilios de cocina y escribo para qué se usa. Tenemos cada uno de los utensilios y vamos a ver para qué se usa. Cada uno de ellos. Voy a utilizar el diccionario en caso de palabras que no conozco.